Mayambo ahanba maktada kanglele pungori channel gi maikadagi bisok khairakpamna taram nokchari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruga biboina adomadamna like amadi subscribe share to biram haiduna jari subscribe to matamda bell icon su on to biram mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagida adu de wari se hongna ba tokjaraki thaudo sing asidagi na sahi tara muki mamangi wari ma khangni matam adu dai khoi gi mung asi amna suwara mi haini ngai laitana ai khoi gi mung asi ima si amna lura balaina amana ima gi masasi narami ima gi masasi hauga kangkhat pangamdana phana kuina ma khwanga sinarambani imung manunggi phibam masisu hane hingkol masera makhak mamang thangba saruga somsi da lairambado yon thokari asumna lam masi khara yonkibaga imagi masasisu pakna phagalo haiba yarakti aduna babadagi midagi paisasu khara purakpaga aikosi yamna suwarami aisi thaba ingkhang kai keno khara su torami aigi nupisu ima si matam chupada dumak sena duna laibani nong manumit amadi aisi thabak saluraba matungda hanjelakpani madudai gi nupina siang laiti haidana mahakna hairaki madudaina isi ngasaina hairakpa yadabro aidi ngasigi paisa su porakte kamai tawriba ngakhosi paisa do laitragana indom chahoidagi ngasi nong phado khaktangdi laurage hayeng nongalaga mu yana basarasi hayeng nongalaga kaidagi paisa na mu sianga mu wanga doribano yani se ai ngamna badum tawgesi asi hairaga aigi nupi asi indom chahoida siang hangba satlami aigi nupi asi sungi hatanggi matungda lakli aduga maithong asi maka lamboidi madudaina kaidorage haidana hangluba matamda aigi nupina sumna swairaki indom chahoido siang panglo loragum sida aidi sasi haisu ainodi kaidorage indom chahoida siang loruba matamda indom chado piningda bu dauraga aigi sasi hainindi idom chadasu siang asi laugi hairuba matamda noktana khedana lairambado madudagi indom chasi maithong makaga loin he lamba mayam singado loin hekta maksingki asadiam hainadeda ise yare si piraba natra yare makhoi gi singdo hayeng paisa laira kanda muk singki bai baduni yare thongdoklo aduga gyan tana sana ba torasi angang asi su sak lamba na yaramlaro tasena hairabadai gi nupi asi yamna supai mayumdagi su sanali kon mayam ama purakpani adubo imung manunggi laitala rasis naba matamda aigi nupi gi sanali kon mayam asisu amate hek laitrabani asumna nong manumit amani aisi thabak seluraba matungda indom chado paisa pokhibado khara singlakpa yaradra haduna ingonda khara swairaki madudaina matam khara dingai biyo indom cha ima se masa khara phagatri paisa mayam ama su sangkadabale aduna imagi masasi phana bahonaba matamda paisa se asuki matik yamna sangkadori asumna hek hairuba matamda indom chana su phaba ngamaroidaba lainadi yengtabani hena phagani arembada paisa si yamna sanghalibadu yamna pamui haidana indom chana swairaki indom sagi wafam asidai gi sada yamna soningba su nungaitaba su pharami adubu ithaki alni aise dum tumina lairabani asumna si yumda halaklaba matamda haigi sase kapi madudai gi nupina kadaurage haiduna hanglapa matamda aisu thoki ba indom chana hairakpa wafam mayam singada loina tamli madudai gi nupina indom chawsi khara komi haidana mangak maru asi yamna haigali pharabasu phatrabasu babagi manau nupagi nupini khara yenglaga ngangba diaba sani as aidi on thona su talida farisi pumnama asi nangsu lairaba ingonda waithungna rubada nangina sasi awabas loina hek nanghalli yare kari wata khondalo adugumba wafamado matung manau habigano ko aidi adugumba wahi wata si sizinarakan haba ai nomata thajarudabani hosi yare si ado indom jawigi siang ado ai ngasi di paisa su khara phanglai makhoi dukan gi siang ado khara walaga makhoi de siang ado khara pigi ga pikro asumna hairaga indom sado madugi siang ado ai si singhankre masigi matung dai khoi si indom sagi paisa do tamna singdokli maduda indom sa su khoida ka hena thudona su sanglakti asumna matam khara gi matungda mabana sumi atai dagi paisa su khara puruba mali
mi atainasu paisa thauba lakpa matamda akhoi imung asi asuki matik yamna ninba haibado oirami baba nasu sendoi kabisi akhoi mayam khanaraga paisa si purakibani adubu paisa si asuki matik yamna yamkiba maramna singbasu ngamlaktari ima su masasi nongma nongmagi phagalakadra hairaga nongma nongmagi asuma sum sontharapani asumna nongma numin amadi baba na yamna kapna sumna swairaki ainadi yum asigi ahal ama oirurabanina bhar pumnamak singa si puraga isu aigi sagi nupi ase phanaba layenglibani adubu khullaikai gi miyo singadi aina wariba mayam pumnamak singa se karigumba amata he khangdi khullaikai si suan thokna su phakidre khullaikai na phatabadudi kasu thoina bu khaludi aigi sagai na taigi aigi iyamba inau nupa singa sinai bu usit thawaidana tauba aduga paisa nung sapugi hairuba matamdana sugya yaraktaba asi hairaga baba si yamna kapi baba na kapliba mong taw singa duda akhoi si yamna su nungaitrabani baba dai na su nairami baba migi maran mathum singa si khara singdoklaga akhoi su nungaina ingna singna laiba yabra yengsi aisu phangaiba paisa singa sina migi singna bo honaba matamda sisu konade baba su thaba ingkhang kai keno khara suraga tualiba paisa mayam singa samutang jingdokpanadi pharabani baba na swairaki aina sugadaba simpham haibabu kari simpham naibunga simpham somata leiti madugi sumathakta aidi halgi matam soisilakle kitang hek subaga isa si waban hekta hali nahaw ringai matamda subasi halengba leiraktraba nupani adu bahujiti ahalgi matam oiraklabani naigi sase thabak subasu khajitang suba matamda isa si waban hali babagi wafam aduda isi adum tumina leirami asumna matam kharagi matungda baba si lambi lamjauk chapa matamda mamanaba mayamna paisa pukiba sing adu singdaba yaroi haidana khara sungangba saibasi horaklaba mali mamanabo jarabasu paisa gi lamdai oraklabadi baba su khara khaji ikai haibaduni migi maral mathum sangurabanina baba su wa amatang hanglamde asumna masigi matungda imagi masasi phagalakpa kauba leiti baba su ahing khudingki lona kapi baba na kapliba mayam singa se akhoi sui taba matamda akhoi su kaidorage haidana hangluba matamda baba mahaki masasi su kaisu taude haidana baba na hairaki masigi matungda akhoi sui sasi thaba ingkhang kai keno khara suba nomba taunabani numit ini humni mukti baba gi mahaki masasi yengba matamda yengba nungaiti isuk tharaga nungsuk mungjana na adumak leibagumna baba mahaki masasi isuk tharaga yamna nungaitaba kaigumba kharadi uba phangi kaidauba yaurage haidana hanglurabasu baba na su kasu thoidopa taude haidana adumak hairai asumna nongma numit amadi aisi thabak saluraga hanjilakpani aikhoi gi sumangda horiba hainau pambi asi masigi makhong asida numidang wairamgi matam maduda kanagumba ama musin munna leplaga leibagumna aisi urakpani thabak saluraga hanjilakpa matamda maduda isi kanano haidana ahanbada isasi kasu thoina su khalamde prap sangsilaga yengluba matamda muksuk muna kanagumba ama leplaga leiribadu mana hek yoksilakpa matamda kanagumba ama tehek leiramde tawriba mong mataw singa sidai gi sasi ngaksu yamna ngakle sida kanagumba ama sida lepaga leirambadu kadai tana sakrage sibo aswan thokpanida asi hairaga isi adum wakhalda kaigumba khara khanduna leirami ngaihaktangi matungda isi yumda prap sangsilakle maduda baba ga ima ga si wari watai khara sanaduna leirami ima su kapi baba su kapi maduda baba ga ima ga daina su khara sangsilaga wa khara nganglaga kapadu themlami masigi matungda akhoi gi mung manung asi adum hana gi mong matau ga iman manadaba thodo ama kaigumba khara thokpa rakle baba gi tumpham ka sida baba si laitaba matamda kanagumba misak amana hiplaga leibugumna sahum khara su phangba aduga numidang wairamgi matamda baba si sa thokhiba matamda kanagumba amana khogdem lapagumba asigumba thodo asi lepa leitana thokpa horakpani nongma numit ama soigi nupi asi kada pathari ngai matamda kanagumba misak ama baba gi ka sida tumina sangkhi aidana aigi nupi si phok hokalaklaga yengba matamda kanagumba ama tehek leiramde hai madudagi aigi nupi si masasi thak alaga lairiba ka singa sida sangdan hek yengba matamda kanagumba ama tehek leiramde hai madudagi nupi si suma sasi iki ba phawraga aingonda pauk tambani maduda ainasu yarisi kasu thoina su wakhalda khanjiluba tarun nangi wakhalda pangkhanda khanjilaga ubo oirambasu yai uba nati tasing aigi sada thengnaribani ado
Babagi kasi kanagumba amadi adum laibagum tawi. Ihe, baba laitana kana laigadoribano. Yarese. Asi hairaga isu aigi nupi asi themjilami. Adubu aina themjarabasु aigi nupigi masasi wakhaldasu ka hena thuidokna aina hairiba pumnamaksinga asi yaningba haibado oiramde. Maramdi mahakna thengnakiba mayam pumnamaksinga ado asengbani haidana wakhaldasu adumak khalli. Masigi matungda akhoi imung manung asi hanaga ima manadaba thodok kaya marom ama thokpa horakli. Nongma numit amani babasu hanjilaktri haidana aigi nupina phone tawrakhi. Maduda aise prap hanjilakpani. Yumda hanjilakpa matamda aigi kada nghaktang pothaduna lei. Aigi nupidasu ai halakle hairaga. Numitumadi sase satsu hairubaga khara suwai. Asumna leiringai matamda babagi ka asida kanagumba misak amana khubaga si khubagumna makhol khara su tarakhi. Maduda aise baba hanjilaklabra haiduna baba haidana kaurami. Adubu kanagumba amatagi makholdo amate hek takidri. Ka manung asida kanagumba ama lei haidana sahumga amate hek phangkidri. Karinoda hausit nghaktang ki mamangda ka asida kanagumba mioi khara leibagumna aigi sada phaurakkhibadaine. Makhol khara su tarakhibani aduga karigumba amate hek leiramdribasna karigi ason thokpanida. Baba se hanjilaklabadi aisu ngarang nahana hinau pambi makhong asida karigumba posak ama ukhibado madu haifetang aisi yengbana fabani. Ason thoknasu aikuna leiriba jaga asi handamarak asi imasu masasi ngamdabaga karigumba kharadi uraklibasi sibu kainomadi itau tawreda. Asumna aisi wakhalda khallaga leirami. Ngaihaktanggi matungda aisi adumak tumtharage haidana ngaihaktang isase potharingai matamdani. Babagi ka asida kanagumba misak ama leibagumna isu isasi ipa pakhatpagumna misak asi babagi yamna kiraba saktam oinasu tawi. Asumna aisi yamna kiraba saktam amada babasi yamna uramlaba matam aduda prap tholakpani. Maduda kanagumba misak amana aigi imangmaktada prap sangsilaklaga khawri asi mesilaki tawbani. Maduda isu khanglaw khatli. Maduda aigi nupina kadawba yaurage haidana themlakpani. Asumna aigi nupi asi hawdoraklaba matamda aigi sase mahaknasu themjilai. Aina warising adu loina tamba matamda aigi nupina hairakhi. Handamarak asi kainomai tawtawi akhoi imung manung asi ngasaisu imasi yamna manglaknai haidana masase aingondasu kaino khara hairakkhibani. Handamarak asi akhoi imung manung asi hanaga ima manadraba thodok kaya marom ama thoibasi karidagi matau karamna thoraklibano haibado aisu isase khanphamga amata khangdri kok asi loina sakpa haibado aire. Faresi asi hairaga ngaihaktanggi matungda babado hanjilakle. Handamarak akhoi imung manung asida thoiba thodok wathok mayamsing asi babada loina tamle. Maduda babana sumna hairakhi aidi kasu thoina bu thengnadi. Aigi ka asida kanagumba misak ama leibagumna tawi haribado nakhoi gi wakhalna khanbagi oirambasu yaida. Faresi maduda ka hena thudokna su wakhalda khanjiluba taru naibungo. Asi hairaga babado kaino kharasu hairakhi. Madudagi akhoi gi sasi imung asida leibasi kharasu kithikirum tawba horakpani. Angangsing asisu imungda ayuk nungthalgi matamda phawbada sangwa haiba sangangsing asi amata yarakhidi. Inaw nupa asisu sangwa haiba yarakhidi. Aduga aigi sanupa asisu pikliba angang asisu imung asida kanagumba ama leibagumna भूत हाइदना अंगांग asi yamna toina su sonba horakpani. Maduda ikhuisu kaya hena thoidokna su khanjiluba tawrudi khuju laikham hek thadokhiba matamda angang asina kiriba pumnamak singado khuju laikham mai thaba numitana kaisu thoina mata tawdi aduga khuju laikham mai thawdaba numitana yamna kana sabdra tawraga leiba matamda yamna nungaitaba haibado oirami. Asumna nongma numit amani aisu sak saba loisilaba matungda phamungda ngaihaktang pothagi haidana aise leibani. Maduda aigi nupising ngaihaktang thoraktuna kolik phengba amtang sangbiyo haidana aigi nupina hairakhi. Maduda isu kolik asi phengba sanglami. Asumna leiringai matamda kolik phenglibadugi mamang oirapna madugi wapal pareng ama hawi. Aikhoigi maning thangba sarugadomda wapal asigi hek nakal thangba sarugadomda na khongban lairibani. Khongban lairiba maike somasida kanagumba misak ama wangthrang wangna tapna kakhalakle. Aduga wapal marak adomda sumasum tapna sangkhraga aikhoi tamna munna yenglakpagumna makhol kharasu aisi prek laubagumna tarakpani. Aduga aikhoi tamna munna yenglaktuna misak aduna karigumba posak ama
masasi phere phere hairaga lengbagumna makhutasu karigumba posak ama paibagumna aisi urapani maduda aisi karino haidana wakhaldasu adum khanduna leiringai matamda aigi nupina sumna swairaki dada kaidauragi kasu tawdeda asi hairaga aisi kasu tawde hairaga mana ki khrani haidana aisi adum tumina leirami ngai haktangi matungda aigi nupi asi sukole phengba loisilaba matungda sang asi haidana prap sangsilakpa matamdani maduda isu ngasai kanagumba misaga maleplaga laikibado maduda yengba matamda misaga dusu adumak masi amata layungga tauda adumak lairami maduda ina aigi nupida tabra bem ada kanagumba misaga maleplaga lairibasi nang ubra asi hairaga aigi nupida yenghanba matamda aigi nupi suma sasi laithoktuna hek yengwai adubu kanagumba mata udi haidana aigi nupina hairaki aisu karino haidana ada laijiba misaga si ubra haiduna yamna kan hek aisi kutumbi thilaga yengalle maduda gi nupi si karigumba mata urakti haidana mahakna swairaki maduda isu isasi ingangai iko kongna ina uriba misaga si gi nupi nu urakti haiba mata maduda aisu isasi ngaklei maduda ina nang asingba maki udabro ada laijiba misaga si kanano amutang yengudana asi hairami maduda gi nupi na kanagumba mata udi wapal marak asida ihang hangna lai haidana gi nupi na hairaki tawriba mong matawsing asidagi sa singakpana su kham thenglabani aisu isada angakpa amadi phawraga makha tana yenghalaroi haidana isi adumak sanglai asumna yum manungda hek sanglapa matamda babana lairiba ka si kanagumba misak amana upu si thong yamna kana hamdoktuna amuksu yamna kana yaisingkibagumna makhol khara su taraklami maduda isi baba si yamna kana masasi thong asi thingjile haidana isi prap sangsilaga yenglubani adubu babagi masadi lairamde tawriba pumnamak sing asidagi sasi asuki matik yamna ngaklei hauksing ihaktangi mamangda babasi lairamba daine aduga kanagumba mata leitriba sina karigi haidana wakhalda su khalli asumna ihaktangi matungda babasi mapal thoraga sanglakpani maduda aina babada kadai dana salogi haidana babada hanglubada babadi mapalda thobani asi hairaga babado mahakna su keno khara suwa khara hairaki ibungo migi paisa toliba mayam pumnamak sing asi ipa singba ngamgani haba thajadre asipa di halgi matam soisilakli aidi khaluba matam da hinga si tumbaga mathe ngamde baba gi wafam aduda inasu baba ipa isa sanglaga sing asi ipa isa sanglaga singada bodusu nang na thanda khakta thabaga si subanina napa aidi pangal somata yaudre mataw karamna singani baba yani si baba su yumda leina paisa tamba yaba keno khara tawraga singba yabra yengsi baba masida sida ka hena thodongna su wakhalda khanjiluba tawgumsi wakhal laiman oinabani madugi sarukpudi yumda leiraga paisa thokpa yaba thabak kai lege habado amuktang yengsi baba asi hairaga baba si mamitagi mapira sialaga mahaki karomda dumak tumina sangkre ai sunga sigi nimisi madi baba si kai gumba madi itaw tawre hadana wakhalda su adumak khanbani asumna isi tumba sanglai ahingi matam asida isi maphamarang khangdana baba mahaki masasi mangak samda thori kongwai ama thuraga leirami haidana aisi mikap thorakpani aina mikap tholakpa matamda baba di mahaki kada dumak su kamba makhai adumak pothaduna lai aigi nupi soigi mong matawk singduda mahaksu masasi khamprek khangba male aigi nupi se yenge hepni haibadi yengi khutum adumak tumbani aina khajiktang lengba matamda mahakna mikap thorakpa na hanbani aina mikap thorakpa matamda aigi nupi asi su mikap thoraklei aduda mahakna kaidawrage haidana aingonda hanglai maduda aina mangda babasi mangak samda thori kongwai ama thuraga koise chatlami aisu isasi onthona su babana handa marak mahaki masasi hanaga imama nadaba thokdok kaya maro mama tawri basiga aduga babagi kasida handa marak tawrakliba mong matawsing asiga khaluba matamdai di sasi karigumba ma tawrabra haduna wakhalda su khali yaresi kahena nangina sada wakhal khansiluba tawranu yaresi wakhal khanjindaba tawbasi yabudi yai haibabu adubu sasi khangdre kari haigadabanu asumna isi tumthagi haidana leiringai matamda laikagi hui mayam singa se khui tamna kanagumba misak amada khongbagumna yamna kana hui mayam singa se khongbagumna makhol khara su tarakpani tabro nupi makhol mayam singa se karino kaino laikagi hui mayamni
ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯁ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯄꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ. ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯦ. ꯃꯤꯍꯨꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯇꯤꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯟꯊ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯕꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯟꯖꯤꯠ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯕꯥꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯦꯕꯜ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯦꯕꯜ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯐꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ. ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯝꯕ ꯆꯟꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ, "ꯑꯕꯦꯝ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯁꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ. ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ, "ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ. ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯈꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ, "ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯇꯨꯝꯒꯦ? ꯑꯇꯩ ꯅꯈꯣꯛꯄꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏ. ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯥ?" ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯛꯁꯨ ꯉꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯅ, "ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯗꯤ? ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ." "ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ? ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯊꯠꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ.
asumna haidana aikoisi kaisu thuidokpa kakthakidabani masigi matungda aikoisi hainau pambi makhongda kanagumba misak amana sop sop launa hainau pambi si yanbagumna makhol khara taraklaba matam aduda mamang thangba sarugadomda muksakhalli aduga aigi kagi thongnaw asidagi haifet ahoba karak aduda yengluba matamda hainau pambi makhong asida kanagumba misak ama thauri yalaga mami sami oina phoi pai pairaga haibadi marthaklomda masasi hururu lairaga tauraga laibada madu urakpani madu urakpa matamda aigi sasi mihul thawanga mate hek sukidre aigi nupina kaidawrage haidan hangi maduda aisu thongnaw aduda yenghali aigi nupisu thongnaw da hek yengthoba matamda mahaki masasi asuki matik yamna pakhat paibado irami is sidi karino thongnaw asida yengthobada kanagumba ama mapal asida thauri yalaga masasi mathakta lei leidana leiribasi karino sibo ngaikose amuka yengsi asi hairaga isi lai kaksi tali tali tauraga thongnaw aduda mu yenglobani adubu handa mukti kanagumba mata su leiramdre aigi nupida aina handa mukti kanagumba mata leiramdre asi hairaga aigi nupiga aiga si adum tumina leirami ngaihaktangi matungda aikoisi tumthanaba taurasi haidana adumak tumthari asumna matam khara haukraba matungda sorat hayingni haibagi numit aduni aikoisi soraki damakta marang kai keno khara su tauri soraki damakta paisa khara purubodasu aikoisi yamna suwarabani hana aikoisi ima nabada layengkiba sangba matamda paisa si asuki matik yamna su sangkibaga ima layengbagi paisa si singda su loidri babagi sorat asisu sondaba yade haidana aikoisi laita laita midagi su khara puraga sonbani hayang sorat ni haibagi numit aduni numidang wairamgi matam aduda babagi ising saruk ni haidana phamang aduda thambado kanagumba misak amana prap sangsilaglaga ising adu yamna kanna kawkibagumna ising adu haidokpagumna makhol khara su tarakpani matam aduda aikoisi soraki damakta wa kai keno khara khanaduna aikoisi mapalda laibani aduga laikagi nupising yumthangnabagi nupising mangol aduda kai keno insang mana masing su khara semduna laibani makhol adu hek tarakpa matamda aikoisi imungda prap sanglaga hek yengluba matamda kanagumba mathek leiramdi aduga glass adusu kaisu thudokpa mata tawdana hanagi matawgumna dumak leirami mayam asina khara su pakhatlei aduga tawriba mo matawsing asi karino haidana laikagi insang mana masing semliba nupising aduna sibon ngangnaba horakpani asumna hingi matam asida imagi masasi su tumthabaga mate hek yaramde imagi masasi kire khangle napalai haidana imagi masasi yamna sorol su nganglami asumna tawraiba thawong mayam sing asida aikoigi sasi kisu yamna kire aduga yumthak thangba saruga somsida kanagumba misak amana suru nairaga sapagumna makhol khara su tarakpani hingi matam asida aikoisui sasi kisu yamna kire tasena hairabada aikoigi ikhura sing asi babasi yamna sunuksidabani aduna makoisi ahing lekpiu haiba somata yadabaga aikoi manga khakta ngairaga imung asi yamna kina leibani ima suma sasi kire haidana thupsinduna khangi asumna yumthak asida kanagumba misak amana suru naitheklaga salamlaba matungda yum makha thangba saruk haibadi laimaida phal launa songthakibagumna makhol so muktarakpani tawriba mo motawsing asidagi sasi kibana su yaraktre aigi nupi su kire adubu inaw nupa ima su loina kirabani adubu makhoi mayam asi aina kibado phajalami asumna ngihaktangi matungda tawriba pumnamak singada loina phari aina su gyan tana pothanaro nongalaga akhoi gyan tana sorat ase loisilaba matungda laigi tingi kai keno khara khuramsi madugi matamda phakhrani hadana akhoi sairami asumna nonganba phawuda kaisu thudokpa tawraktre laigi tingi kai keno khara tawna ba hadana akhoi si sorasu matik chana loiraba matungda laigi tingi kai keno khara tawrami asumna sorat ase matik chana loikraba so hainau pambido kakthappaga loin he kawkhrabani nong manumit amani aigi nupisi dukan saluraga hansilapa matamda numidang wairamgi matamni maduda aigi nupisi sak thengle haidana prap semboi lak hai konthong asida hek sanglapa matamda hainau pambi makhong ase hek yobbaga kanagumba misak amana ibema haidana kawra hai maduda aigi nupisi laithoktuna hek yengluba matamda baba wairami hai madudagi aigi nupisi yamna kana lauraga wanthakirami aikhoi mayam sangduna laikatnabani asumna hainau pambi makhong asida numidangi matamda kanagumba misak ama leplaga dumak laiba aduga yengluba matamdana kanagumba mata leiramdaba haibadi muna yengsiluba matamdana kanagumba mata leitaba asigumba tawdu asi thokpa horaklabani asumna nongma numit ama sulai duk thanbani haidana aigi nupisi mapalda lamtaiduna leiringai matamda
imung asida kanagumba misak ama leiraga murum murum sonba aduga sumang da horiba hainau pambi makhong asidana kanagumba misak ama thauri kongoi ama pairaga leplaga leiba asigumba thogdo asi tatana thokpa horakli asumna tawrakpasida akhoi su lage tingi kaikeno khara yenglaga hainau pambi se pandra sodum kakthakra sadana akhoi su hainau pambi se palaktringai da kakthakre masigi matungda hainau pambi se he kakthakiba matamda kaigumba matama khata na tawrakhidre ima su matam khara leiraba matungda masasi phajana yengthoklei inau nupa su exam kaikeno khara tharaba matungda mahak su central gi thabak amadi tawre asumna inau nupa sina thabak tawrakpa matamda hana akhona tolamba paisa mayam singa de suloin hek singdoki aduga ima gi anaba si su phajana mutang yengthoksi aidana ima gi anaba se khara yengthoklaba matamda hana dagi masasi khara kangkhale asumna akhoi imung asi inau nupa sina thabak tawrakpa matamda hana gi matawgumna akhoi si yamna wana leirambado madudagi de akhoi si nungaiba ngamle mi gi maral mathum loina singdoktuna akhoi si hana ga mana daba mong amada akhoi si nungaina hingba haibado oire haujikti mi gi maral mathum sing asi so amata tondrabanina akhoi su nungaire hana de sor homba phawba de sasi nungaitana dumak leibani haujikti ai gi sasi sor homba matamda ining ikha tamna honba haibado oire adubu babana laikidaba mong mataw sing asi mi gi paisa maral mathum toluba mayam sing asina khangba lakpa ngamdabana babagi masasi thauri yalaga sikhibane haidana hauji maksoi gi sasi ningamdana dumak lairi wari ase matang asida losinjare wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share to biramu haiduna jari aduga amana adom gi isada thokpa singba wari sing laibiragadi aikhoina pithok chariba whatsapp number asida thabiraknabani singjari fare mayam madudi ngasigidi matang asida losinjaragi mathangi wari da mohna thengnarasi ima laibakna yai fare